ikka keset ööd seisad siin aega, millest aru? Mis viga? Millest aru ei saa? Mis on viga? Millest aru ei saa? Millest aru ei saa? Viga? Millest aru ei saa? Mis on viga? Millest aru ei saa? Mis on viga? Millest aru? Mis on viga? Millest aru ei saa? Ma küsin, mis on viga? Küsin, millest nüüd aru ei saa? Ma küsin, mis on viga? Ma küsin, mis on viga? Selle jaoks, et meeldiks seisab, mis siin hakkab. Mida sa